Kardom donmarli atum, lasi ilitum kadokave sitame birta theklongpo tumi apor along. Kopiloma pulo tangte Nepal adet lake ilitum India pen chekoinot adet lo. Si Nepal adet along hadak idip alang kethe hadak bang 2000 thakthak amonit atum aphan kelang pondetlo. Itivet lata itum chesai apor masi ave, men men amatsi alang nangtuluklo. Lapen hadak ke tourist spot, monit atum kejui kelang adim. Hadak men men amatsi lang tuluklo, ponjaplo. Hadak building tala kethom ahem, lapu-an akangtui ahem si idip alang kethe si pondetlo tangte. Phere meme khangjanglo lake. Ilitum Karbi Anglong along alang kethe ke aso asalo. Hadak ke building tala kethom ahem si itivet si pondet. Lata inglum ponthur pulo tangte. Men men kekaji apor amatsi chelongle hadak a minute a second pen amat. Lasi lake konat adim lo ma pulo tangte Nepal lapen Tibet a border along pusi pu. Hadak ke a border lo, isi lang damlo pulo tangte alanglitum biha bepar ahin punon penang an ke hadak pensi kachehelatlo. Lapen ke hadak lang damlo pulo tangte isi tourist destination ta kelanglo. Monit atum kejui kelang adim sitame lo. Lapuson adim lo, ladak adim ta mepik pusi pu. Lasi lake Nepal lapen Tibet a border, lasi Tibet ke konat ma China atum si parludetlo, pudamlo pulo tangte Nepal lapen China a border along lo. Lapen halabangso adim amen ke a district ke Rasuwa district pusi pu. Lapen hadak langroi sitame do ho. Bhotekosi pune pine aroi, hadak langroi do latum. Lasi laso langroi ke, langroi kelang damlo pulo tangte lapu-an lahir kangtang aret aroi kali. Setame lang kethe ahormu ke ilitum chipu thekthe. Apotsi men men si halabangso ta lang tuluklo. Amatsi ke hadak sai keklem bom atum ta do, JCB pen paphur bom atum ta do, truck kevek atum ta do, tovar do, lapuson lo hadak. Si la kadokave sai keklem atum aphan lapen ke hadak longku arlo pipine mining atum ta do pusi pu, kephur atum sita lapen ke prekjam prekjam dopiklo haladak, tourist atum sitame kaprek kaprek adet pen kevang atum sitame dopik pusi pu laso adim along. Sitame itivet amatsi ponjaplo, apran namjaplo, ilitum theklongji kithi arpum. Non aphisi kiri kiri longle kephur kephur lapen ke lang along lang pongpang. Lapuson abeng kelong atum ta dolo. Abeng achet abeng kelong atum ta dolo. Lapu-an lo chu itivet alang kethe si. Lalo phere meme khang ilitum news along lang ponlo pulo tangte bang 15, bang 500 pusi pu, la-an thakthak ke penang adim along bang 1000, penang adim bang 500, lapen ke lapusi, lapu-an amonit atum ke, ano anta amen aman ta longle lang pusi pu. Lapen ke non kithi aphai bai paklang dak delang, athe pulo pulo tangte ritarlip bomlang, longpon bomlang. Kechengsi ke ilitum lang damlo pulo tangte bang 900 ho kechengsi ke, lapen si aphi abang aphai bat bom, bat bom non an abang ke ilitum bat pon bomlang dopiklo, lapen non ke kiri kakuruk lok lang, lapen ke report ateng pulo tangte bang 10,000 bak ke penang along ke missing lang pu, penang adim along abang ke bang 500 ra bat pusi pu. Lapu-an amonit pulo tangte lake lamso kalilo. Lapu-an alang kethe si haladak vangplutlo. Lasi ilitum lang damlo pulo tangte researcher atum meni pu ateng pulo tangte kecheng ako ke alangtum pu ke chikli kevang pen ajok pusi pu. Chikli kevang pusi pu. Chikli kevang pusi honde damlo, chikli kevang pen ajoksi labangso alang thelo pusi honde damlo. Sitame aphi abang ke alanglitum pen ritarlip et jat etlo, aphi abang ke kalidetlo, kopilo pulo tangte glacier. Athe Tibet along ilitum lang damlo pulo tangte hapu parai ke ingsampik lapen ke hadak ke borop athan saide. Lasi labangso borop, ito arleng mene borop pondet pu ke di ho, la pangkleng tang aphan an ke. Halatum ke do glacier puji pipine ap kamen kaprek kaprek do. Si labangso aborop athan anglong pen amatsi tip ingrailo, amatsi labangso anglong pen nangkeklo, langroi along nangkeklo pusi pu. Labangso adong along nangkeklo pusi pu. Lapen ajok arlong ta vanlo, longle kadokave angton si vanruplo. Lapen ke pudamlo pulo tangte kopi apotsi kanglemlo pulo tangte kangjir pusi pu. Isi pen lang damlo pulo tangte non amat honde dam meme ke global warming, pirthe aluk ketan apot. Si labangso borop ingjirlo, anglong pen amatsi vangjuilo. Amatsi menmen lapu-an alang the longloklo. Amatsi menmen kekhangji apor, monit atum warning kachipiji apor an sitame avedetlo. Lasi haladak ke ilitum lang damlo pulo tangte hem sitame inglong angsong ajo le bisi ke-ong kali. Adong ajo si bisi ke-ong. Hadak si adong ajo si pipine office kadokave tourism pine sitame kimponlo, ahem sitame lapen ke ason ason adim an sitame hadak si dolap hithi kolat kadokave sitame. Lasi la aklam alongsi pupu arai ke inglong si komchen chanlo. Amatsi la inglong angsong pen itip labangso borop athan nangkeklo, kangjir alang nangkeklo pu langroi anatsi vangjuilo, lapen ke la aklam ajo an ke tip si ponjaplo. Lapen ke halabangso apor ahut menmen bom kangbop ateng pusi pu. Arki kethe parsuk kali pusi pu menmen alang nangkeklo ahut. Lapuson jo. Lasi non amat abangke itum a Prime Minister pen sitame alangli pen sitame post dunlo, alangli sitame condolences paklang dunlo, ningduk chepaklang dunlo. Lasi ko-ansi nanglang ma pulo tangte hadak akanahok ke monit kanahok chot lapu kalilo, prekjam prekjam api kadokave sitame nahokpiklo, alangtum gari motor pen chenglok, lapen ke current an sitame nahoklo, current ari hydro project kadokave hadak do-an sitame tivet si pangrom ponlaplo. La-anchot ta kalilang, hadak Delong kedo-an sitame itum video along sitame thekpon longji. Non amat ke news along ke thekpon long ateng pulo tangte ke Delong hum 19 an, 19 bridges pusi pu. La-an adelong ke avelo, langpon japlo, lapu-an alang kethe. Delong anta inglum jap parjap lapen ke alang kanglum chot lapu kalidet. Adelong amatsi pondet ajat pinaklo, hem sitame abuilding pen amatsi pondet pondet lapu jo. Lapen hadak isi akesung abangke lahenlo, rescue operation le klemji pusitame helicopter kepasun damji adim an sitame avedetlo. Athe helicopter kepasunji adim helipad sitame labangso aklam alongsi dokok, la adong alongsi. Hadaksi abahari aklam apo jo, hadaksi alangtum kekim kadokave lahai sitame dolap infrastructure ani. Sitame la kadokave infrastructure sitame tip alang kethe ko-an ne arje alangsi kevang ho building tala kethom ahem ke inglum chok puthulang. Lasi pon japlo ke helicopter an apasang athai ave pusi pu rescue mission aphan ta. Jo lapu. Si penang an atum ke menmen katong thek atum ke theklo, lapu inglong anat arlu atum arlulo, halatum pen penang an atum kejoklo. Sitame kejok ke-un-e atumsi ke-onglo pusi pu. Athe kekat apor amatsi chelongle, alangtum inglong acharlu apor amatsi. Menmen amatsi alang nangtova ajat pina. Jo lapu. Lasi penang an atum ke honde ponlang, China atum dam nangkelo ta thek. Chinese atum adam kangten ta thek. Na alang nangkelo ta thek pusi alangtum abangke ho penang an atum ke honde lang la Indian news media along ke ilitum penang an adim along thekpon long. Je Chinese atumsi lake lang nanglo plotlo pu alam abangke. Sitame researcher atum pen pupon ateng pulote kali pusi pu, glacier kangjir pen ajok, kangrai pen ajok pusi pu. Lalo lapen ke lake hala chikli kevang alamlo, lasi othot lang kethe alamlo, lake ilitum mo kevangji lang arni le chethan dunbom nang, bang ko-an atumsi hadak apran damlo lapen ko-an alangtum nahoklo ma abangke. Lapen puthot abangke lahenlo, ilitum langpon nang Bihar along sitame non amat protest ahir kangtang sukali. Bihar along kopi apotsi kaprotest pulo tangte hala dak ke isi pen abang BPSC along cut off ke-ong aphuthak. Mane exam toklo pulote isi ba question chokchedetlo pulote hadak amarks kelongji alar ke kangthan thu lapuson dodo ilitum competitive exam along ke hedi cut off pupu. Lasi labangso aphuthaksi hadak cut off ong-onglo pu alam pen ajok protest ahir tangraklo lapen isi pen abangke TRE pu. TRE pu ke ilitum dak Assam along le TET puson thakthaklo. Hala ta thanbang atum aphan pinilo a-exam lo. Si hala dak sitame alanglitum langponlo kechokche dopik pusi pu. Isi pen abangke hadak ta cut off kebatlo, lapen isi pen abangke transparency avedet pusi pu. Mane dak kopi pine kanghu kanghi alam dokoklo. Transparency avedetlo. Lapen ke isi pen abangke hala dak alangtum det amonit atum aphan an ingkoi atum sakori si pi-un-e, akaprek atum aphan dak kepipon pu alam. Akaprek a-state pen kevang atumsi dak sakori nangklemji. Lasi halatum aphan ke pilongle dak Bihar along kedo riso nimso atum aphansi sakori pi-et nangji pu alamsi alangtum aning punglo lapen protest lo hadak sitame ahir tangraklo, police atum pen kachesong sitame people aphrangte alanglitum sakori along transparency kavedet pen ajok, sakori along kedip lapen ason ason do-o pen ajok, lapen isi pen abangke cut off kepabat, lapen isi pen abangke penang an akaprek adet pen ke a-state pen kevang atum aphan sakori kepipon aphuthaksi alangtum sitame protest lo. Hadak kelang damlo pulote ilitum dak North East along, itum Karbi Anglong along sitame dopik lapuson. Itum akaprek akhei atum aphan sitame sakori kepipon sitame dopik. Sitame ilitum along mai pini arni lapu-an ke protest telang bon. Tame hadak Bihar along abangke, hadak abangke lang damlo pulote kaprotest ahir tangrak khangjanglo. Lapen ke hala dak abisi ame kethor iplum ke people abangke hadak officer abang. Labangso exam ka-conduct dak hedi, labangso officer abang pilo pulo tangte, "हाथी चले एक, कुत्ते भौंके हजार" pu ne pine ho. "हाथी चले बाजार, कुत्ते भौंके हजार" pu ne pine. Labangso muhavre sarlamthe hedi puderlo. Halabangso protest si abang kang-uk atum ke-uk bompo, ilitum methang a-duty le cheklemlo nangpo system si alangli pulo. Lapen ajok amethor plumlo, hadak protest ansose erset prungset student atum nangchesong thulo. People aphrangte alangtum kachingki kachethanji, lapen ke a-solution keriji ka alar ke alanglitum kaningje thu abang paprek dak. Je methan atum ke-uk bompo pu system si alanglitum pubomlo, puronglo, ilitum asai le, ilitum methang duty le cheklem nang pusi pu. "हाथी चले बाजार, कुत्ते भौंके हजार" pu ne pine asarlamthe. Lasi amening ke kaprek ta thek sitame alangli kaningje nang kopi ahut si kaningje nang ma alangli abang pacheton thekthedetlo, amatsi laso apor ningje penglo, amatsi penang an ahiring tangrak do. Lasi sarlamthe ta ilitum ningje nang pu aling kali, kapacheton pacheton pensi ilitum ningje nang, ilitum lapuson kaningje pen amethor plum ta thek, mate ansose ahir pangtangrak ta thek pulo tangte ilitum ningjejedet abang memu pu abang ke ilitum dak sitame lesson charlidun longlo. Lasi labangso kaningje pen ajok haladak erset phrungsetlo labangso officer against sitame nanglitum langdamlo pulotangte theklongji. Jo lapu. Lasi ilitum injustice lapen ke transparency ave lapen kejor kelang kanghulok pulo tangte labangso aputhak ke ilitum dojoi nangne, mekreng lor kethitang ason ke ma nangne, itum chesong nang pu abang ke lahenlo. Si pini neli thek pen la chethan pon chotpo, kevangjilang arni ilitum chethan pon thubom lonang, kardom.